Ok, nyob zoo rau ib zaug ntxiv na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog hnub thib ob lawm na, hnub no yog hnub thib ob uas kuv yuav coj nej peb sawv daws los mus saib tus nyuj mob mob nag hmo na. Hais tias li nag hmo peb hno tshuaj rau tag nws zoo li cas, kuv nyuam qhuav tuaj muab tus nyuj no hno tshuaj tag na. Nyuam qhuav hno tshuaj tag ces lawv los pub lawm ces tus nyuj twb sawv los noj zaub na. Hnub no yog hnub thib ob na, uas tsis dag nej na, tsis yog kas xab dees na, tsis dag nej na, yog tiag tiag nag hmo yog kuv hno tag ces tus nyuj nploos nploos rau tag, hno yas los qaib rau tag yom, ces uas tag kis no tus nyuj kuj yog nquag zog tuaj na. Los pub tshais no ces tus nyuj twb sawv los noj na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus nyuj twb noj noj zaub li nej pom no na. Tus nyuj twb kheev noj zaub lawm yom, noj ib yam li lwm tus ntag. Nag hmo mas nws yeej tsis noj li os yom, nag hmo mas nws yeej tsis noj li na. Nag hmo mas nws yeej tig lawv lees ho zoo nkaus li uas tsis haum nyob ho yeej tsis xav noj zaub li tab sis mas hno li ntawd tag, tag kis no kuv tuaj muab nws hno ib lwm ntxiv. Ces lawv pub tshais pab mas 8 moos tawm 9 moos no ces nws kuj yog noj na. Noj zaub zoo ib yam nkaus li nej pom no ntag yom, tus nyuj nag hmo. Tab sis nws tseem muaj qhov tias zuj zuag ceg tsis tsawv. Nws tseem muaj qhov tias zuj zuag ceg tsis tsawv. Zoo ib yam li nej pom no na. Tab sis mas nws kuj noj zaub lawm yom. Nag hmo nej saib mas nws tsis noj li na. Ok. Pom lawv nqa zaub los ces nws muaj siab ntxiag caum ntxiag lawm xwb, nag hmo yeej tsis caum li yom, nag hmo ces lawv tseem nqa zaub los li lauj, nws yeej tsis xom cai li na. Ces uas hnub no na peb yuav rov qab los mus hais txog hnub no kuv npaj tau uas cov tshuaj kuj yog tias tuaj qhauv kiag lawm yom, hais tias thaum tus nyuj nws uas mob nws muaj npa nham hais txog uas tus kab mob nws zoo li no. Tus kab mob nws ceg txhav, ua npaws thiab tsis noj zaub na. Nws kuj yog, a kas kuj yog tias zoo rau ntau qub tuaj lawm yom. Zoo lawm ntau tuaj li lawm na, noj zaub lawm na. Ces hnub no kuv los mus tham ib qho ntxiv tias hnub no kuv npaj tau cov tshuaj nws tuaj qhauv zog lawm yom. Tag kis no ces uas kuv hno txauv lawm na. Nag hmo kuv hno uas hwj no na. No kuv hno hwj no thiab hwj no na. Kuv hno diclofenac los mus lov qhaib yom, los mus txiav npaws. Kuv hno uas qha toos xaj coj los nploos nploos na nag hmo. Tab sis hnub no no ces uas kuv los mus hno Butasil yom, hno Butasil txiav npaws. Hno uas Bell B Complex los mus nploos nploos yom. Vim li cas kuv hno li no? Vim ob hwj tshuaj no, ob hwj tshuaj no yom. Ob lub no ces uas nws siv sib tau theej tau na, nws muaj txiaj ntsig zoo ib yam nkaus, sib sib khw yom. Ho ob hwj no ces nws siv sib tau theej tau yom, nws muaj txiaj ntsig zoo ib yam nkaus thiab na. Butasil thiab diclofenac no ces nws txiaj ntsig ntawm nkawd ces zoo ib yam yom, sib sib khw xwb yom. Ces koj muaj yam no los koj siv yam no, ho koj muaj yam no los koj siv yam no na. Yam twg los tau tag nrho, ho ob hwj no los ib yam nkaus, koj muaj yam twg los siv yam ntawd los tau na. Ces kuj yog ib qho tias zoo na, tus nyuj nws nquag zog tuaj lawm yom. Tus nyuj nws noj zaub na, thiab rau qhov tias nag hmo tus nyuj tsis noj zaub yom, nag hmo tus nyuj nkees nkees, tus nyuj tsis xav noj zaub tab sis hnub no tus nyuj noj zaub na, hnub thib ob xwb na. Ces ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, uas nej caum caum saib saib kuv ua ntu zus los mus. Yog tias leej twg ho muaj teeb meem hais txog tus nyuj muaj tus a kas zoo li ib yam nkaus li kuv tus no, los yog hais tias txawv tus no, tab sis mas koj ho tsis paub tias yuav kho li cas no los txhob ua siab deb na, txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj. Kuv mam li muab kuv tus xov tooj tso rau ntawm no, tus nej pom ntawm no na. Hu xov tooj tuaj, muaj dab tsi los peb mam li sib tham na. Cov tshuaj no los peb yeej muaj muag tib si na, peb yeej muaj xa rau nej tib si. Leej twg muaj qhov xom cai hais txog kev yuav tshuaj hno nyuj, hais txog tias nyuj muaj teeb meem, muaj mob muaj nkeeg, yuav saib yuav xyuas li cas los, yog koj ho tsis paub no los kuj hu tuaj pwm xav na, yog koj paub los kuj tsis ua cas. Ces ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej caum saib saib kuv ua ntu zus los mus na.